Assalamu alaikum. Onorá to hoói faro, finally kintu Amerikane Iranore hámala gorí félaiye, yáni attack gorí félaiye. Zeén hoiyé endila Iranor uore Amerikane attack goijjé. Toi ebar sual óilde, Amerikan ekkán super power dec, yáni cókticali dec, beca beci parmanobik endila nuclear ostro asé de ekkán dec. Toi ebar ki Irane faribó Amerikan loiyóre? Acá gorá no za hás gorí. Ebar ki kessú búlor zoriya Iran dec yían guñça dóngco ói zaibói goi? Bóle aijjar video t mazé añára fottíkkan buzí. Israel edde Iran loiyóre maramari dile, attack gorí dile, mani war solodde óile, yían thík asé, honó giya nái. Te ebar éçe mazóttu zodi Amerikane aiyóre zodi Iranore attack goijjé dé óile, yían to mamala beca beci kothin. Ebar tuñí ekkán gorí báfi só sai, Amerikanor hañsé beca beci nuclear ostro ókkol asé, aró Iranottú aró mozbut mozbut dóro dóro endila ostro ókkol asé. Toi Iranottú to nuclear foijjonto nái. Toi ebar zodi Amerikane Iranore attack goijjé dé óile, Irane ki defense gorí faribó? Yáni Irane ki Amerikan loi tíyai faribó? Hás gorí biccác nái. Toi ebar tuñí ekkán gorí báfi só sai, Irane etodin fán Israelore ze attack gún goijjé, mani ze ostro gún loiyóre Irane Israelore attack goijjé báiyain ókkol, ín kintu Iranottú bol baredde no, bolke bol homi zargói de. Sadaron bábe hoitó saile Irane kintu Israel loiyóre endila attack gorát mazé Iranottú bol fori giyói. Toi ebar éçe abar fúañr mazóttu Amerikan ekkán aiyóre zodi Iranore attack goijjé dé óile hondila óibo, tuñí ekkán gorí báfi só sai. Attack goijjé dé no, bolke attack gorí félaiye gelde ratiya. Yían to hámaká báfa foribó ya, Amerikanor hañsé nuclear ostro asé, kintu Iranor hañsé nuclear ostro nái. Zodi atikká endila attack gorát mazé Amerikane zodi direct Iranore nuclear ostro loi attack goijjé dé óile, ebar tuñí ekkán gorí báfi só sai hondila óibo. World War 3 óibolla honikka kintu ruki no faribó hás gorí. Toi ebar uán báfi só, Irane Israel loi lorai gorát mazé, yáni attack gorát mazé bol hondila homedde óile, Irane Israelore attack gorát mazé ze ostro gún hosta gorér, mani ze nuclear, ze missile gún hosta gorér, ín kintu missile ín baredde no, bolke missile ín furai zargói de. Zodi ekkán decore, yáni Amerikanore foijjonto attack gora foredde óile, missile ín kintu abar no aibó, bolke tarár bol homi zargói de. Ar hodún maincé naki añárar community r mazé hoó de, 57tán, e duniyar mazé 57tán Muslim dec tákar foreyó Iranore kiyólla modot no gorér? E 57tán Musolman dec íne e duniya yíanor mazé zetará hókumot gorédde asé, yáni fottíkkán president, tarár demak zibá asé, íba de asé, añárar dhílla endila cóñça hañço demak no. Zetará hókumot gorér fottíkkán decór maincóre, mani zibá president asé, ekkán decór raza óile, íbar demak añárar dhílla cóñça hañço demak no, báiyain ókkol. Mani uggúa president, ekkán decór razaye edún maincóre hókumot gorón óile, íba uggúar demak ki añárar dhílla óibo, báiyain ókkol? No, honó októt no óibo. Yáni ekkán decór raza óile, mani uggúa president óile manúic íbattú de asé, e president íbattú yó uggúar decór ziín manúic asé, ziyán dec asé, yíanore sóiyi salamotor sáñte, cántir sáñte keéngorí raká foribó de yían bála gorí zana táke. Tóile ebar añára fottíkkán buzí sai, Saudi Arab, Pakistan, Turki, iín kintu Muslim dec, aró beca beci Muslim dec ókkol asé, ítara sailé Iranore modot gorí faittó, kintu modot no ká gorér, makador ze honó ekkán wajá asé. Accá, hotágan buzíbar agottú tóile foóila cúrur mazé tuáñr hotá hoó sai, tuñí tuáñr family r mazé zedún manúic ókkol asé, tarare ki honó októr mazé mosibotor mazé félaitó saibá? No, honó októr mazé mosibotot félaitó no saibá. Toi yá yó tuáñre yián hoitó saidde, zodi Saudi Arab, Pakistan, ebonki Turki, e Muslim dec iíne zodi Iranore modot goijjé dé óile, Amerikan, Israel aró oinno oinno gair koumor dec ókkole tarare ki eri dibó? Honó októr mazé eri no dibó. Bolke Saudi Arab, Pakistan e Iranor zoriya tarár uddúa ítara attack goríbo. Toi zettór mazé Israele, Amerikane aró oinno oinno gair koum ókkole e Musolman dec, Muslim dec iínore attack goríbo, tarfor tarár decór mazé luksan foóñsibo, manúic mori zaibo, gura gura fuain mori zaibo, mani beca beci luksan ókkol óibo hás gorí. Toi ebar ki tará saibó tarár decór mazé luksan ók cúdu Iranor zoriya? No, honó októr mazé no saibó. Taráttu to demak asé, ekkán decore hondila gorí sóiyi salamotor sáñte, cántir sáñte raká foribó de yían. Toi ebar tuñí ekkán aró cúndor gorí báfi só sai, Saudi Arab, Pakistan, Turki, e Muslim dec iíne e Iranor zoriya tarár decór mazé luksan foóñsok, ocánti ók, iín ki zibonor mazé saibó? No saibó honó októr mazé. E main reason ekmatro yíanor zoriya e Muslim dec iíne Iranor de asé modot no gorér de, acá gorí tuñí cúndor gorí buzí faijjó. Zodi tuñí ekkán gorí politically hísabe, mani cúndor gorí, bála gorí buzíto cesta goródde óile hámaká buzí faribá. Toi ebar to tuñí cúndor gorí buzí faijjó, e Muslim dec iíne Iranore kiyólla modot no gorédde óile. Toi ebar onorá ekkán hotá sai, onorá fottí ekzone dua goró Iranolla. Because Amerikane kintu finally Iranore attack gorí félaiye hás gorí. beci zobordós maramari soler. Tóile zene bók, bidiyuwa céc goijjum, aijjó foijjonto kintu Iran fissá no za. Zok ba no zok, ebar onorá yó fottí ekzone tarálla dua goriba, zeén niki tará sófol tába. Toi ebar onorá bidiyo ibá saiyó de, eçé bútottu hone hone Iranoré fosón goró, añáre komen goríre hámaka zanai aiccó. Toi bidiyo bála lage de óile bidiyor mazé uggwá laik do, ar maincóre beca beci maincóre bidiyo céar gorí do. Cenelor mazé noya óiye de óile ceneloré sabskraib gorí félo. Bidiyo furustat saiyó de óile beca beci cúkuriya. Abar dólium ar uggwá notun bidiyo loire. Totokkón foijjonto onorá fottí ekzon wait gorí táko. Bála tákiyo, susto tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.